Бүгүн оҕо айымньытын кииниттэн быһа эпииргэ холбонобут. Манна олус элбэх куруһуок баарыттан биһиги остуол оонньууларын айаан, толкуйдаан, оҥорон таһаарар эбии дьарык туһунан сырдатабыт. Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит. Бу куруһуок салайааччыта Александр Ильич Винокуров биһиэхэ дьэ бу остуол оонньууларын хайдах оҥорон таһааралларын туһунан кэпсиэҕэ. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Александр Ильич, дьэ бу билигин мин оонньуу турар оонньуурум аата Наарда диэн дии. Наарда диэн. Ону хача хайдах оонньуубутуй? То манна боллаана түөт киһи оонньуур бонньуга. То бу оонньуубут эмиэ кыра историялаах. Бу оонньуубутун боллаана биһи сэттэ сыллааҕыта хайааппыт, оҥорбуппут. Бу бар бастакы оонньуубут, оҥорбуппут. Бу боллаана конкурска кыттаары оҥорбутум. Учитель года. Онно открытый урок ыытарбар былаанан туора хаҥаны токкуйдуохха наада диэн, например, эти волейбол, баскетбол, национальные виды спорта уже хадяра уже билэллэр диэнним диэммин ону хадяра остуол оонньуутунан хайыахха наада диэн интэриэһиргиэхтэрэ диэн. Онно бу маннык оонньуу оҥороммун открытый урок көрдөрбүтүм. Онно хэнээрбиттэрэ. Учитель года онно иккис месте буолбутум. Дьэ онтон же бу барыта хаҕаланан барбыта. Дьэ, дьоннор интириэһиргииллэр эбит, оҕолор интириэһиргииллэр эбит, хайда эрэ үчүгэй проект эбит диэн дьэ, онно хаҕалаабытым. Аха, бу манна буоллаҕына түөрт киһи оонньуур. Аха, ким эрэ саһаххайы хомуйар, күөх, кыһыл, халлаан күөх. Дьэ, маны бириэмээн ньохпутун сөп. Бэйэ обычно үс мүнүүтэ биэрээччибит. Ону хомуйа-хомуйа хайаан иһэбит, ууран иһэбит. Манна көрдөхпүнэ, оҕо да оонньуон сөп, оҕо ньэрмэх да оонньуон эбэбитчи. Манна Сааһынан ограничение суох. Детсад тоҕотоҕонньуон сөп, уонна кырдьаҕас да киһи сөп. Бары тэҥҥэ тэн условия. Иккис анньыыта буоллаанан наарда диэн олата сааһылаа диэн дии. Буолан, например, бу маннык карточка көрдөрөбүн. Маннык карточка көрдөрөбүн, например, буллаана бу простойтан хаҕылыаххарын. Бу көрдөрдүм дии. Камера дик көрдөрүөх Аха, бу көрдөрөбүн. Бу көрдөрөбүн. Онно же маннык же уурталыахтааххыт. Бу кыһылы буурдум, онтон Бу маннык төп. Аха, онтон төптөрү уурат. Бу буоллаана киһи памятигар хайыннарар. Онно ыаратан иһэбин. Бу, бу кыһыл, күөх, халлаан күөх. Онно уран Кыһыл, күөх, халлаан күөх. Аха. Онтон дальше, например, бу уже ыарахан. Көрүн эрэ, бу маннык. Ыараан ыараан иһэр. Ыараан ыараан иһэр да ыараан ыараан ыаратан иһэбит. Дьэ манна оҕо мэйиитэ хайдар дьэ. Толкуйдуур буолла памята. Хэп, Александр, дьэ бу оонньууну эн бэйэҥ толкуйдаабытыҥ, уонна сорох оонньуулар буоллаҕына интернет ситимиттэн эми ылыллыбыттар бааллар диэбитиҥ дии. Уопсайа төһө элбэх остуол оонньуутун эһиги бу куруһуокка айаан, оҥорон толкуйдаан таһаардыгыт? Уопсайа буолла биһиэхэ отучча оонньуулаахпыт. Ол оонньуулартан биһиэхэ битиэр где-то это уонтан тахха авторскай оонньуулаахпыт. Бэйэбит айбыт оонньууларбыт эмиэ бааллар. Например, бу наарда диэн уже тугун бара сылдьар документациятын патеннаныахтаах бу оонньуубут. Так, хотору оннук патеннанара оло, онно уже детсадтарга иин бар хайыахпыт көрдөрүөхпүт. Документация сүдэ астана. Эп маны отой бэйэҥ толкуйдаан оччоҕуна таһаарбыт буоллаҥ дии. Ону бу оонньууну толкуйдуурга эйиэхэ идея хантан киирэрий? А так идея буоллаанан интернет ситимиттэн киирэр. Например, бу балыктааһын диэн бар. Ти балыктааһыны вот бэйэбит балыктыыбыт буолла. Бэйэбит туохпут буолла. Ол иһин эмиэ бу, например, бу керлинг диэн баар. Бу олимпийский вид спорта керлинг. Ону буоллаана бу манна, например, манна икки киһи оонньуур. Дьэ, уочараттаан манна очко хомуйаһатыахтаахпыт. Түөрт, үс, икки, биир. Кэр оонньоон көрүөх кэрэ. Бу мантан тахсыһыахтаахта. Бу линиятын тахсыһыахтаахха. Сеп, өлгүрдүк астыгыт. Манна эмиэ чувствуйдуохха наада. Наһаа күүскэ бараҕар эмиэ хатаммат. Аргыый ай. Бу оонньуу дьэки тугун хайыннарарый? Та манна була туох буолла? Тактический киһи токуйдон наада буолла. Онно буолла туох буолла да это такие аккуратно синдиэбит хэрэнэн. Например, например, бу үс очкоҕун ааҕаан уже. Онно же эрдэттэн былаанныгын булла. Ол фишканы туоратыахпын наада, например, диэбит курдук. Туоратабы. Очко ааҕыта буолла. Александр Ильич, онтон бу оонньуулары мин көрдөхпүнэ, эһиги үксүн фанераттан уонна мастан оҥорор эбиккитчи. Онуоха оҕолор дьэ бу оонньууну. оҥорон таһаарарга туу көмөлөһөллөр куруһуок буоллаҕа диһин биир. А так дьоннор хоро дьоно ханыыллар манна хайдах оҥоруой диэн. Биһи боллаанан кинилэргэ иһин биир бэлэмнээн биэрэбит. Заготовкатын эрбэтэн, фанератын эрбэтэн, бэлэмнээн биэрэбит. Кинилэр боллаанан краскалыырга, шлифовкалыырга, онно например бу дизайнерский Бу, например, бу маннык, бу дизайнерскайын, бу, например, оонньуубут балыксыт диэн, манна кинилэр бэйэлэрэ токкуйдууллар. Бу барыта ручной үлэ дии. Бу барыта краскалаан, кистэнэн краскалыыллар. Бу эмиэ бу оҥоро сылдьаллар эмиэ оҕолор краскалаанна бэлэмнээннэр, заготовка бэлэмнээбиттэр. Куруһуоктарын олуһун сөбүлүүллэр ол дии. Сөбүлээн, Кинилэр бу оҥорон таһаарбыт оонньууларынан бэйэлэрэ өссө оонньууллар, өйдөрүн санааларын сайыннараллар. Аха, уонна дьэ араас күрэхтэргэ эмиэ кытталлар эбит. Научно-практическая конференцияҕа кыттабыт. Тэһин ситиһилээхтик кыттабыт. Научный инники хардыы диэн кыайа сылдьыппыт. Россия эмиэ кытта сылдьыппыт, финаллыы сылдьыппыт. Оннук ситиһиибит элбэх. Кылай кыттабыт. Манна отутчан отуттан тахса оонньуу көрүҥэ баар. Олортон биһиги дьэ бу хорҕотун эрэ сырдатар. Онтон дьэ бу оонньууну хайдах оонньуохха сөбүй? Бу боллаан оонньуу боллаанан бухатыырдар диэн. Манна икки киһи оонньуур. Дьэ манна бу таба хатыахтааххын. Бу ыытабын. Ну уочараттан. Бу биири охтордугут. Онтон милабын. Маннык. Манна эмиэ токуйдуохха наада. Киһи мэнэ хайаабат. Хэрэнэн. Онтон буолла көнньулах. Бастаан бастакы оонньууктар чону бухатыырдары бу курдук охтордубут онтон иккис оонньуута хайдаҕый? Иккис оонньуу була бу булчут диэн. Бу манна кыылларын ортооппут. Бу тайаах, эһэ, бу манна саһыл, бу бөрө. Маннык туруоттуубут. Маннык эмэ туруорукка сөп. Десант аҕалар маннык туруорааччым. Табалларын түргэн буолун курдук. А так улахан дьоҥҥо маннык туруорабын. Табаллары арыы ыарахан буолун курдук. Диэра, Онно эмиэ охторобут да? Аа, охторо хатыктаахына. Анна уолаттар булчутейин буоларга үөрэнэллэр буоллаҕа дии. Уонна кыылы билэллэр болор. Кыылы кытары билэллэр. Уонна А так манна хаяччым мин. Например, бу кыыллары манна саалаталыыбын. Например, бу биэһи манна саалатан диэт маннык. Онно эһиэхэ биэс эрэ ытыы биэрэбин диэн. Биэстэр ытаат. Онно ким оннук таппытын, ким оннук кыайбытын или бириэмэ анньатааччым. Бириэмэ оту төкүүннэн диэ курдук. Эп, аха дьэ биһиэхэ буоллаҕына бу балыксыт диэн оонньуу көрүҥэ эмиэ элбэх дии. Аха, онуоха дьэ Эрсан бу балыксыт оонньууну биһиэхэ кылгастык кэпсиэҕэ. Дьэ маны хайда оонньуубут Эрсан? Бу оонньууга икки образ баар. Бастакы образа балыксыт диэн. Маннык удочка ылан баран балыгы хабаҕын. Кэбэй оҕолору Бу оонньууну бириэмэ ньохкойун уонна на скорость. Ким түргэнник? Ким элбэх балык хаппыт. Ол кыайыылаах буолар да? Ол кыайыылаах буолар. Эбэтэр биэриллибит бириэмэ. Биир мүнүүтэҕэ холобур ким элбэх балыгы хаптарары диэн буоллаҕа дии. Бу манна эмиэ уратылаах. Бу күөгүтэ уһун буоллаҕына ыарахан буолар хабарга. Онно бу мантайын сыабын эмиэ уһаттаххына ыарахан буолар. Ол иһин хаҥа хаҕалаан өрөр оҕолорго биһи кылгаһы биэрэбит. Үөрэнэллэрин курдук. Александр Ильич эппитиҥ дии оччотугар буоллаҕына бу оҕоҕо оҕо оонньууругар оонньуур аан бастаан арый худургу буолуохтаахтар. Баста боростуйтан алыхтаахта кинилэр. Наһаа ыараппакка эрэ. Онтон де үөрэнэн истэхтэринэн де бу күөгүлэри иннин де уһун уһатан бу маннык даар бу маннык бу кытта оҥоробут бу уһун. Хоччоннон уһун, хоччоннон ыарахан буолар. Ол иһин оҕо аҕа кэлбит оҕо маннык кыра күөгү биэрэбит. Дьэ хомуйан барбытын кэннэ барбытын кэннэ дьэ ыаратан иһэбит. Уһатан, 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 уһатан. Дьоннук. Оны аан бастаан ыарахантан хаҕалаатахха оҕо интэриэһи даҕаны бүтэн хаалар Интэриэһи буолла. Тера Александр, эссе бу оонньууну көрдөрүөххэ бу эмиэ буоллаҕына балыксыт диэн оонньуубут атын көрүҥэ дии. Бу мин аттыбар манан кэлэн тур. Манна хайдах оонньуубутуй? Маны бу балгы хабабыт, манна уже усложненный. Маны хаптыбыт, оны бу кольцо курдук курабыт. Саалаан иһиэхтээхпит буолан түһэрэн иһэн. Бу балыктар өҥнөрүн, дьүһүннэрин эһиги бэйэҕит токуйдаабыккытайырса? Бу барыта туох? Ручной үлэ. Бу барыта оҕолор краскалаан, бэйэлэрэ краскалаан оҥорбут үлэлэр. Ол иһин бу туох? Эксклюзивный үлэ диэххэ сөп. Бу барыта краскалаан, барыта үлэ. Үчүгэй. Деп дьэ балыксыппытын атын көрүҥүн эмиэ оонньоон көрдүбүт. Билигин буоллаҕына өссө атын оонньуу эмиэ баар дии, Эрсан. Аха. Манна хайдах оонньуубут иччэрэ ити камера иннитигэр туран көрдөрүөххэ эрэ. Дьэ бу эмиэ балыксыт диэн. Дьэ бу ыарахан оонньуу. Уже бу быабыт туһун, күөгүбүт туһун. Дьэ манна дьэ кыраттан хаҕалаатаххына дьэ бу манна киирэҕин. Бу баллаан например бу балыктарбыт угуста хайдаллар диэн. Күөх окко дьэ аһыы аһыы киирбиттэр. Дьэ олору тутатылыахтаахпыт. Тута-тута дьэ хайыахтаахпыт. Уган иһиэхтээхпит. Арыы устук быһылаахчы. Манна боллаан олох это же туох хатаан онньуур киһи манна хайыыр онньуур. Например, бу кылгастан хаҕылыахха наада. Онтон Бириэмэ да онньотуохха сөп. Онна ким элбэҕи туппутун. Маны кини, например, туруора эһэбин, маннык иккини, онно дьэ онньууллар. Манна бу куруһуокка оҕолор хас саастарыттан хас кылаас оҕолоро үксүн сылдьалларый? Манна буолла начальный класс оҕолоро сылдьаллар. Бастакыттан төрдүс класс оҕолоро. Набор буолла биһи туохха августка оҥороллор манна. Ким баҕалаах куруттарар через госуслуги ону барыларын хайыыбыт. А так бұл үксүн э туулуу буоллаана биһи эти элбэх мастер-класс ыытабыт. Кырдьаҕастар да балыыһалары тиийээччибит туох дети с ограниченной возможностью здоровья кинилэргэ тиийэн эмиэ онньотооччубут, мастер-класс ыытааччыбыт, оннуктарга биһи акаастаммаппыт тиийэн онньото сатыыбыт. Онно улахан тэрээһиннэргэ ити бырааһынньыктарга эмиэ День защиты детей оннук оонньотобут оҕолору. Сөп. Эрсан эссе бу биир оонньуугун эмиэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха. Бу оонньуу туох диэн аттааҕый? Уонна дьэ манна хайдах оонньуубутуй? Бу оонньуубут аата Сыппара диэн. Сыппара. Аха, дьэ хайдах оонньуубуту көрдөрүөххэ Бу уонна биир хоттаахпыт. Ону хомуйан баран көрөбүт бу. Буккуйабыт да. Оҕоҕо көрдөрөбүт маны. Сыыппаралар барыта барыта бу миэстэлэрдээх. Онтон манна ыһан ыһабыт. Буккуйаммыт сааһылыыр буолуохпут Буккуйабыт уонна урталыыбыт хайдахтабыттарынан. Онтон маннык саһылыктар. Хааман. Все оҕо токурдуур буолар логически. Ханна-ханна хаамтахпына биир сыппаранан хайдах тириэрдэбиний? Эрдэттэн токуйдуон наада. Эмиэ үчүгэй баанньугу. Биэ маннык икки оонньуулаахпыт. Икки оҕону оонньото ыһабын, ыһабын уонна бириэмэҕэ хомуттарабын. Ким түргэнник хомуйар эбит. Бу үчүгэй диэн уонна дизайнын оҕолор бэйэлэрэ толкуйдууллар эбит дии. Ол аата бэйэлэрин саастарыгар барсар оонньуулары толкуйдаан оҥорон таһаарар буолуохтара телефон телефоҥҥа инара элбэх оонньуу бааллар дьэ. Ону виртуально буолла. Кнопканы баттаан. А то бу уже туох буолла. В реале в реале буолла. Уже көрөҥҥүн оонньугун буолла. Уонна мелкай моторикалара эмиэ хайдаллар буоллаҕа дии. Ол уже атын буолар. Олох. Уонна аха бу телефонтан даҕаны ыһынньанар буоллахтара дии. Э, аха дьэ манна өссө остуолга олус интэриэһинэй оонньуулар бааллар. Аха маны эмиэ кыратык ырдатан ылыахха Александр Ильич. Манна хайдах оонньуубутуй уонна бу оонньуу Оҕолор туох диэн аттааҕый? Бу бу оонньуубут буола футбол диэн. Олор оҕолор сөбүлүүр оонньуулара. Манна буоллаанан Биирдии да ыытыахха сөп. Хас элбэх хас оҕо баарыттан. Эмиэ бу шарик ылабыт. Онно саамай кыра боруота тириэрдэ сатыахтаахпыт. Хаамы кыра боруотабыт 9 очко биэрэр. Бу шаригы уурдум, онно маны катайдыыбын. 5 очко. Алта. Оп, аҕыс очко. Маннык по очереди бараллар, уонна бэйэлэрэ очколарын ааҕаллар. Ким төһө шарик боруота киллэрбитинэн. Наһаа үчүгэй оонньуу эбитчи. Аха. Аха, тадьа бу оонньуубут. Бу оонньуу буоллаана меткость диэн, табыахха наада диэн. Манна буоллаана бу көрөргү курдук эмиэ күлүүлээх оҕус буоларын курдук бу куттаммыт сарайдары оҥорбуппут. Уонна бу куттаммыт сырайдарбыт очко биэрэллэр. Таптахпына. Манна хэттэр фишка бар. Ылабын, онно бырахтым. Биир очко. Икки очко. Уже ааҕыллыбат. Эттитэр аахайыахтаахпын. Үс очко. Түөрт очко. Биэс. Алта. Бу биирбин таппытым буола барытын таба ыйыттын дии. Ол үчүгэй дии. Холобур, бу оонньуунан киһи дьиэ кэргэн киһи өттүтүгэр даҕаны хынньан оһотору оонньуон сөп буоллаҕа дии. Оннук буолар. Эп бу оонньуулары эһиги дьэ бу мастерскойгутугар оҥорон айан таһаараҕыт. Онуоха дьэ саамай сүрүн оборудованиеларгыт уонна туттар тэриллэргит туохтарый Александр Ильич? Бастатан туран саамай туттар тэрилбит биһиэнэ бу лазерный установка буолар. Манна маастардаахпыт Сергей Самсонович диэн олорор кини. Бастаан биһи проект оҥоробут. Тугу хайыахтаахпытын. Бу буоллаҕынан проект балыктар проектара бу. Стан турар, көрүҥ эрэ бу. Кол дрон диэн программа туттабыт. Бастаан маны чепчи гынабыт, уруһуйдуубут. Хайдах лазер быһарын. Барытын чепчи гынан бараммыт, печать эттиэҥҥэ туруорабыт. Онно бу лазерный установкабыт эрдэ бэчээттиибит. Манна була бу маннык. Фанерабытын угабыт. Фанерабыт буолла халыны үстээх булар. Шлифовкалаан бараммыт, обработкалаан бараммыт угабыт. Уонна дьэ хабан бараммыт лазербыта быстарабыт. Быстаран бараммыт бириэмэлээх, бириэмэтин таһааран отучча мүнүүтэ, сүүрбэ мүнүүтэ бар час, элбэх буолла час. Онно бу маннык үчүгэй баайы, кыраһыабай буолбун балыктары таһаартыбыт. Бу балыксыт оонньуубутугар оҥорон таһаарбыт. Бу лазерга быһыллыбыт балыктары оҕолор краскалыыр буоллахтара дии. Манна дьэ киистэннэн кинилэр бэйэлэрэ краскалыыллар ити көрдүбүт дии. Уонна өссө бу өттүтүгэр эмиэ араас тэриллэр тураллар эбитчи. Онно оонньуулары оҥорорго хаамай хүрүн тэриллэргэ ханныктар буолаллар? Ата бу үттүр сирололаахпыт, хаамы туттар тэрилбит эмиэ. Манна туттабыт. Онтон буоллаҕына ата бу шлифовкалыырбытыгар туттааччыбыт, бу мелкай баар, бу крупнай. Бу манна шлифовальный туохтаахпыт, вибро. Онтон буоллаҕына бу кыракый токарныйдаахпыт. Оҕолорго манна кыракый ону-маны быстарарбытыгар, оҥотторорбутугар фигуркаларын онтон манна туттааччыбыт. Торсовочнай эрбиилээхпит. Бу эмиэ үчүгэй баайы. Боруомна быһарын курдук. Онтон буоллаҕынан бу мастарбытын буоллаан бу маннык токарка хайыыбыт оҥорооччубут. Бу маннык мастарбытын күүстэммит токарный станокка. Хаама хүрүн оборудованиеларга бу буоллахтара ити. Бу напольный эрбиилээхпит турар. Хаамы туттар эрбиибит. Онно бу туох опилкатын былырбатын диэн бу опилка хомуйар туохтаахпыт, станоктаахпыт. Сөп, аха. Ону үксүн манна уолаттар дьаллар буоллаҕа дии. Уолаттар Уолаттар, аха, уолаттары А так кыргыттарга хаяччыбыт биһи. Маны краскалатар эмиэ бе хаяччыбыт уруһдур краскалыыр кыргыттарга. Бу манны кольцолаах. Сөп, аха, бу биһи көрөөччүлэр бит суруйаллар, бу оонньуулар атыыланаллар дуо, хантан ылыахха сөбүй дииллэр. А так Киң атыгыта калчы. Толкуйдуу сылдьабыт. А так бу балыксыт диэн оонньууну аҕыйаҕы оҥорбуппут. Боруоба. Бу уоллаанан дьигинэн биһи оонньуулабы көрөгүгүт улахан маалар ди. Объемнарынан. Оны бу мини атыыга курдук бу оҥорбуппут. Но элбэҕи хатаан оҥорбоппут биһи. Хараал этем элбэх хатаан массово оҥорбоппут. Биирдилээн оҥорбуппутун сөп. Бу маннык. Онно бу бу наарда диэн эмиэ кыракый компактный соҕус оонньуу. А так былааммыт былааммытыгар бар. Оннук бар өссө хайыннахпынан атыыга да оҥорорбут буолуо. Уонна бу куруһуокка сылдьыбыт оҕолор улааттахтарына бэйэлэрэ даҕаны атын остуол оонньууларын айаан тутан таһаарыахтарын сөп буоллаҕа дии. Бу оҕо хайдарыгар куруһуок отой улахан кыаҕы биэрэр дии саныыбын. Оннук, аха. Ити ити биир оҕо бэйэтэ айан диэтигэр домашних условиях оҥорон аҕалбыт этэ. Ону өссө таракани бега диэн ааттаабыт этэ. Маннык ручка ылбыт этэ. Онно былаанан хортуонунан мула таракан оҥорбут этэ. Онно маннык эрийэр маннык куоталаһар гына. Оннук гына айаллар бээлэрэ. Бу маннык оҥордум диэн кэпсээччилэр. Сөп, аха салгыы дьэ өссө атын оонньуулары көрдөрүөххэ. Аха бу атын хоско эмиэ оонньуулар бөҕө бааллар. Александр Ильич дьэ бу көтөр мээчиккэ хайдах оонньуубутуй уонна маны хайдах толкуйдаан таһаарбыккытый? Бу оонньуубут паллаанан көтөр мээчиккэ аатааппыт. Онно буоллаана икки киһи анньур. Бу буолла футбол курдук буолла. Көдөр мээчиги. Бу маннык мээчиктээхпит. Бу линиялаахпыт. Бу маннык эмиэ линиялаахпыт. Бу кыһыл линия. Бу манна, например, бу мээчикпи манна киирдээнэн хотторуу буолар. Тестааннан дьаҥ көрөхөрө. Дьэ манна дьэ реакция буолла. Ок, Эрсан киллэрдэ. 1-0. 1-1. Бу маҕаһыыҥҥа бу курдук оонньуулар бааллар гына ол сыаналаахтар дии. Аха киһи бэйэтэ аҕа бэйэтэ даҕаны Оҥорон хэп буолар. Оҥоруон хэп буоллаҕа дии. Киһи улахан манна туга наатта оһох. Туус буоларын наатта оһох. Простой барыта. Эрбиинэн эрбиир буоллун даҕаны шлифовканан туттар була киһи оҥорор. Уонна бу фанера хас маҕаһыын аайы атыыланар дии. Бу например көрөгүт оҥоһуу да олох простой дии бу. Бу фанераны ылбыппыт, быспыппыт, быһан бараммыт, турбат баспыппыт бу. Онно бу хаптаһаны аҥардаан бараммыт, үүттээн бараммыт буоларбыт. Бу футбол буолааллаа дии бу. Оҥорого олус боростуой. Киһи биир күнүнэн оҥорор оонньуута. Баҕалааҕар буолларгын. Да, баҕар наада. Киһи барытын оҥорор. Мин например, бэйэм оннук билэр физкультура читал буоллаҕым дии. Туруу читалын бүтэрбэтэх киһи буоллаҕым. Ону баҕа баар буолла киһи оҥорор буолла. Э уонна дьэ отуттан тахса оонньууну айан оҥорон таһаардыбыт диэтиҥ дии, Александр Ильич. Аха онтон дьэ бу оонньууларга хайдах оонньуубутуй дьэ? Бу буоллаҕына змея диэн. Бу маны интернет симиттэн көрбүппүт. Мен интэриэһинэй оонньуу диэн. Манна була маннык шариктаах бу. Тимир шарик. Тимир шарик була ыарахан. Ол иһин ордук. Бу тутабыт икки быаны шариктаах. Дьэ онно көтөҕө көтөҕө бу шарикпытын көтөҕөн катайтааммыт үөһэ таһаарыахтаахпыт. Аллара түһэрии А, ок, түһэрэн кэбистим. Көтөрүөм аны. Манна эмиэ элбэх дьарык наада. Көрдөххө простой баа курдук. Но киһи дьарыктаннаана хатыыр. Биһи бу уже элбэхтэн ньоотохпут сир. Бу манна дьэ манныгы да киһи бэйэтэ оҥорон баран бырааһынньыктарга, төрөөбүт күннэргэ ин оҕолоргун оонньоторгутугар ин ынырык үчүгэй буолла. Киһи аһынньанарга даҕаны оонньуохха сөп буоллаа дии. Телефон тутан олоруохтааҕар, холобур бу курдук оонньооҥҥун, мэйиигин, өйгүн-санааҕын уонна моторика, сайыннар. Реакция барыта хайдар буолар. Сөп, аха. Онтон дьэ бу оонньууну Александр Ильич. Бу була олус интэриэһинэй оонньуу. Бары оҕолор хайыылар дьэ. Маны маны уочартыыллар. Урокка ыыттахпына бары манны уочар эрдэттэн уочараттааннар. Бу буоллаҕына планка диэн оҕолор наһаа билэр. Бу маннык оҥорбуппут аһыллар. Шариктары манна угаттыыбыт. Манна буоллаҕына икки буола оонньууллар. Эрсан кэлэн биир оҕо манна турар, онно биир киһи манна турар. Онно дьэ хомуйабыт. Например, мин көрөбүн бу. Миэхэ буолла көрдөхпүнэ кыһыл чугас курдук. Дьэ манна хомуйан барабыт биирдилээн. Хамсатан. Маннык үөһэ уурар көҥүллэммэт. Маннык эрэ уурабыт. Дьэ, дьэ шарикпытын бу катайдааммыт дьэ бу кыһыл саххан эрэр. Манна ким түргэнник хомуйарый диэн да, Александр Ильич? Ким түргэнник хомуйарый диэн. Уонна бу хаҥа улаатан эрэр оҕоҕо өҥүдьүһүн даҕаны дьүөрэлииргэр көмөлөөх буоллаҕа дии. Аха. Маннык бу оонньууну туохха ыытайдыбытым? Мастер-класс Обилимпикстен Дети с ограниченной возможностью здоровья күрэхтэрэ бар. Онно ыытайдытым. Олох ынырта оонньообуттар эди, көхпүтүм. Даже быраабылатын да кэпсээбэтэ. Сразу анньан киирэн барбыттар. Ол это же хайылар буллар кинилэр. Сүтүк таһатыыллар этэ. Эр саанен ханнык өҥнөрү хомуйан эрэҕиний? Уонна бороҥ. Бороҥ эмиэ түргэн хомуйан эрэҕин да? Ону мээчиктэргин хайдах угаттаатаххына дьэ барыта түргэнник хомулларый? Барарынан угаан. Ону биир оҕо оонньообута. Ону этэрдим мин шашка диэн диэбитэ. Ону маны эрдэттэн два-три хода эрдэ көрөбүн диэбитэ. Оннук токуйдуубун диэбитэ. Ол иһин хорохторго араас буолар. Ким эрэ биир эрэ тугу хомуйар, ким эрэ хараазы 2-3 хадыы эрдэ көрөбүн диэбитэ. Сөп. Александр Ильич, бүгүн дьэ эһиги айан оҥорон таһаарбыт оонньууларгытын көрөммүт олуһун үөрдүбүт, сэҥээрдибит. Уонна дьэ бу курдук өссө даҕаны оҕо толкуйдуур, айар дьоҕурун хайыннара тураргытыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги оҕо дыбарыаһыгар үлэлиир, остуол оонньууларын ойон, оҥорон, айан таһаарар куруһуогу сырдаттыбыт. Бу куруһуокка дьэ бу курдук араас оонньуулары оҥорон таһааралларын эһиги көрдүгүт. Манан бүгүҥҥү саха сатаабата суох таһаары быһа холбонууга үлэтин түмүктүүр, көрсүөххэ диэри.